Nah, hindari saq due. Sambil saq due, ndeqn bine maraq aiq ledang. Lamun ndeq tebayah, ndeq ngelek aiq. Nggih. Lah, lamun telat tebayah ini ente tedende, Bu. Ah, paham niki? Kurang ampuh ngerum. Nggih, nah, sampunang, nggih. Nah, ndeqn bine maraq aiq ledang baruq. Nggih, nah, ndeq niki. Niki jaq kurang keberkahan. Lamun ndeq tebayah, ndeqn pengelek aiq. Nggih, lamun telat tebayah, tedende. Nggih. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wikan gerupuk bakat siq aiq. Ibu, wikan gerupuk bakat siq aiq. Kembe? Ayo, wah kayang salam. Ndeq men saran musim telih antung salam, milu lemah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karing sekali. Ibu, karing sekali nggih. Ndeq keberatan. Kanden salam niki tiang pelungguh sami kenyeket saling doe, mudah-mudahan tican selamet, tican berkah. Selamet diri pelungguh sami, selamet keluarge, selamet gopok gempeng, selamet rumah tangga tiang pelungguh. Jadi salam niki yen tat teanjuran. Nggih, yen tat saling tunah kangen adalah melalui salam. Nggih. Nah, jadi pelungguh sami di saat saq jawab salam niki berebutan malaikat saq catet pahale. Nggih, mudah-mudahan salam tiang saq ketelu niki, mudah-mudahan saq bejawab, mudah-mudahan tican panjang umur, sehat walafiat, tican rezeki berlimpah, berkah, dimudahkan menuju Mekah Madinah. Saq ndeq jawab salam tiang, mudah-mudahan semamen merariq malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu takut doang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama pelungguh tiang muliakan, hormati pengasuh Pondok Pesantren Sirajul Huda, Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdullah, yang kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, amin. Sehat walafiat dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta seluruh keluarga dan seluruh pengurus yayasan. Mudah-mudahan juga tican panjang umur, sehat walafiat. Dane sami pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, Baik lingsir kande umur, lingsir kande ilmu, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan dan hormati. Hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, nahdin nahdiyat, inaq irin inaq irat, sai saq ngiring ye beridap. Nggih, lamun ndeq ngiring aminiq beridap nikmat. Ndeq maq beridap leq kebun surge lamun yaq ndeq. Nggih. Kanggo Om Tadan. Ayo basen Datuk Padin. Nggih. Ha, kanggo Om Tadan. Nggih. Tiang pelungguh sami dapat ngiring pada kesempatan niki tang nenten lepas dari anugerah Allah Subhanahu wa taala. Niki adalah bagian daripada nikmat. Muq nikmat niki lengkap leq pelungguh sami. Nikmat sehat, afiat, nikmat kesempatan, nikmat umur, nikmat tirup, sehingga pelungguh taut ngiring hadir mangkin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lamun yaq ndeq lengkap di antara nikmat-nikmat niki, ndeqm tao nyampe dateng niki. Nggih? Ndeqm tao yaq hadir lamun ndeqman lengkap nikmat niki. Sehingga napi aran niki, Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah dalam syarah Iqadul Himam, syarah Al-Hikam, di antara nikmat secara umum niki dua macam. Nggih. Yakni nikmat imdad, nikmat ijad unin teparan. Nggih. Dua nikmat niki araq leq pelungguh tiang. Nikmat tejarian. Nggih, nikmat teciptaan jari manusia, ndeq jari bukal. Nggih, apalagi naq jari longe. Nggih, niki nikmat penciptaan leq tiang pelungguh sami. Lalu napi nikmat telengkapan, tecukupan segala bentuk kebutuhan pelungguh tiang leq dunia niki. Nggih. Nah, termasuk raga pelungguh sami saq solah. Nggih, niki bagian daripada paice nikmat Allah Subhanahu wa taala, bentuk syukur pelungguh yaq kadun taat. Lebih-lebih sebungkul paice nikmat mut kadun melinggih leq kebun surge. Lengkap paicen Allah Taala mulai dari nikmat tiang pelungguh sami sehat. Sehat atau ndeq? Sehat. Lamun ndeq sehat, ndeqm tao nyampe dateng niki. Paling nyekem istirahat leq gedeng ataupun pelungguh napi aran niki araq leq rumah sakit. Nggih, nyeken tegantungan impus. Ndeq sehat. Nggih, mudah-mudahan saq sungkan-sungkan tican sehat. Pelungguh alhamdulillah sehat. Terus malik nikmat napi? Kesempatan. Araq sempat pelungguh sami taut ngiring. Lamun ndeq araq kesempatan niki, araq doang alasan. Aku jaq ndeqman tao juluq semetonan side baik. Nah, nggih, araq doang, araq doang sebab. Nggih, araq doang wan taq berjap. Eh, wah jari. Eh, wah lelahan sugul tame leq dalem balen bekace. Nggih, apa ndeqman jari, apa ndeqman onin tiang bekesene sugul tame. Nggih, demen yaq sugul dateng montoran yaq lampaq, dateng bain to leq Lombok Timur, burung. Aku jaq ane meno salah, mungkin lemaq hadir kejo elin dateng base. Nggih? Nah niki. Atau kadang-kadang, napi aran lamun tetenaq ngaji niki, ndeqman tao bau dateng eto juluq. Sakit laloq ke. Atau napi aran niki penang laloq idap, ndeqman bau dateng eto. Angkaq anu montor, jemput dateng leah masih ndeq tao. Dateng maraq bareh pembaraq leq kadus, leq RT ampure. Ah, bareh galing-galing, yan dateng to kantor dese, tebagi beras. Ndeqman galing, wan taq padet kantor dese. Aneh pun unin, nende mbai lumbar bau tewakil lah, lalo bait beras, bait gule, ndeq bau kaq oyos-oyos, dateng eto unin. Laguq lamun ngaji yaq sakit laloq ke. Araq meno? Araq mbiyen. Ndaraq niki janye, ndaraq, alhamdulillah nikmat. Nggih, mana sakit laloq king nen bau, mana anu jok ketu jaq bau na oros-oros anu ni, dah. Tiang pelungguh sami nikmat yang luar biasa, kesehatan Allah berican, nikmat umur, terus nikmat tejarian lengkap paican Allah. Anu niki lengkap, ndeq tuah tunasen. Nggih. Pelungguh sami tican penenteng due, alham. Ndeq tuah pikir, ndeq tuah bayangan, Bapak Ibu yang kami muliakan, ande naq penenteng niki julu taun sekeq, muri taun sekeq. Berembe ruen manusie. Nggih, mun naq sugul joh takut tetah pelungguh tiang. Lalu napi malik pelungguh tiang tican erong, erong. Mbe base, nggih, ye lueq dengan araq erong, araq erong, araq lempengan sekediq tiang jaq erong. Pelinggih niki napi? Ah, ye selae 25 niki kan? Ye manok, ye ayam, ye beru, ye betok, ye pade. Erong niki alhamdulillah Allah ican. Nggih, muq bedoen loang. Nggih, muq bawaq andang. Coba bayangan, muq ande naq atas andang loang erong. Demen musim ujan repot amaq solen erong em doang. Apalagi naq seleme muq ngempus baruq pas-pas baloq rue tu kata. Bersyukur niki nikmat saq baruq yang disebutkan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandis. Ibnu Athaillah menyebutkan saq baruq niki bahwa niki nikmat. Muq tiang pelungguh sami sebungkul paice anugerah Allah bau siq jauq melinggih eleq kebun surge. Alhamdulillah. Salawat teriring salam kalipan junjungan alam Nabi besar Muhammad, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, dengan harapan, dengan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan ican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin, amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, niki kali kedua dewek hadir kan. Laguq saq naperan niki pertame jaq acara khusus kan. Nggih, Nahdlatul Ulama, nggih, araq silaturahim yang hadir iring beberapa para tuan guru. Terus mangkin saq kedue niki, laguq saq kedue niki saq pertame dewek dapat hadir leq majelis pelungguh sami. Begitu banyak para tuan guru saq sampun melinggih leq taoq niki. Nggih. Mule pengajian Jumat. Nggih. Nah, mule pengajian jelo Jumat inggas asar. Banyak tiang lihat para tuan guru, tuan guru, dan alhamdulillah tiang dapat bersilaturahim dengan pelungguh sami eleq jelo Selase niki. Jadi antara semua yang hadir, tumben lain ruen jelo Selase niki. Tumben, angkat tumben niti dengan. Nggih, beda dait saq lain. Taoq beda nenggaan. Napi? Bulun ye beloan. Laguq timaq saq gondrong-gondrong meniki araq kemanis sendi, Bu. Tersebut. Nggih, nah. Tiang pelungguh sami dapat ngiring mangkin niki. Banyak ilmu saq pelungguh sami tican siq para tuan guru. Mudah-mudahan semua niki jari ilmu saq barokah. Jari ilmu saq manfaat. Kanden pelungguh tiang ngiring ulama niki, guru tiang pelungguh sami, Bapak Ibu. Pertame, araq saq besifat guru tiang pelungguh niki, para ulama tiang pelungguh sami, teibaratan, lamun teibaratan ilmu niki, entah saq tican, entah saq tesiram pelungguh tiang, tenasehat pelungguh tiang, diumpamakan. Araq saq pertame ndin bine maraq entan aiq ujan. Napi, Bu? Ndin bine maraq aiq. Saq kedue, entah saq tesiram pelungguh tiang siq para ulama, para guru-guru tiang pelungguh, ndin bine maraq aiq lengkoq. Wikan nem lengkoq. Saq ketelu, ndin bine entan saq tesiram isiq para guru tiang pelungguh sami, ndin bine maraq entan aiq lengkoq, aiq ujan. Pire baruq? Ketelu. Saq keempat, araq saq besifat maraq entan aiq PAM, PDAM atau aiq ledeng. Nggih. Terus saq kelime, araq saq maraq aiq got, kotor. Nggih. Nah, barokah nike ada di yang tiga niki. Nggih. Pertame saq besifat maraq entan aiq ujan. Saq kedue maraq aiq lengkoq. Saq ketelu maraq aiq lengkoq, maraq aiq ujan. Sambil nike, saq maraq aiq ujan niki tiang pelungguh sami, di mana saja beliau niki keluar ngamarin. Nggih. Al-maghfur lahu yarham. Datoq Tombok niki laeq dari kisah para saq lingsir-lingsir, lamun tiang jaq kanak kui. Nggih. Beliau ninggal tahun 68. Arwah mamiq tiang masih SD. Ukuran sekolah, andeq sekolah niki ukuran SD laeq tahun ninggal. Umur usia tahun 68. Jari mauq cerite leq saq lingsir-lingsir jamaah saq timuq bat lauq daye, linggihin jaran. Nggih. Nah niki lamun ndeq tao lumbar, lamun sungkan, jaranan doang jari baraq. Nggih, ye menger jaran niki. Lamun araq dengan yaq besalam niki langsung anaperan niki momot, meterusen maraq saq kendoq niki, pelepah diriqin, aden saq tao besalam. Jaranan beliau. Nggih. Nah niki bengamarin, tesiram. Nggih. Jari tiang pelungguh ndeq minaq aiq ujan, aiq ujan niki ndeqn peleq taoq tipe, ya. Timaq lueq aiq masih lamun ujan, timaq ndeq tengaq segare, timaq neleq laut, ya. Tujan, tengaq gawah, hutan belantara, pelungguh sami, timuq bat lauq daye, tujan, ndin bine menike para ulama, nggih, sogol amarin pelungguh tiang, tesiram pelungguh tiang, untuk napi? Keselamatan dunie akhirat. Besifat maraq aiq ujan. Paham? Tesiram, nggih. Nah, tesiram niki seger. Penyiram niki seger. Nah, niki tesiram tiang pelungguh, adeq seger. Kande napi nasehat nike? Pekerup jiwa raga tiang pelungguh sami. Pesolah zahir batin pelungguh nike nasehat. Nggih. Nah, niki angka sebab nike pelungguh sami jauq diriq, adeq saq tenang jiwa raga, adeq saq gembire, adeq saq seneng, adeq saq solah ate, bagus pekayunan, jauq diriq teleq majelis taoq yaq tesiram. Nggih, ndeq maq tesiram siq pemadam, tesemprot niki jaq. Nggih, ento bih basaq. Labi jiwa yang disiram. Ndeqn bine ate niki gersang. Ndeqn bine ate niki, napi ndeqn bine maraq entan, napi empak-empak saq ndeqn wah araq tumbuh-tumbuhan. Tapi di saat pelungguh melinggih leq majelis ilmu, tesiram. Tumbuh subur, tumbuh solah ate tiang pelungguh. Nggih, mudah-mudahan, nggih. Nah, sehingga lamun ndeq tenang, lamun ndeq gembire, lamun ndeq bahagie, lamun ndeq seneng hadir leq majelis ilmu, moq masin napi aran niki gelisah ate, tesuruq bedoe isiq ulama, boyaq ate saq lainan, kanden ate saq kadu ndeqn ie ate. Nggih, turut nunas, ya Allah, salin agama ate, keni ate hamo kadu ni ndeq ie ate, ganti ni ya Allah. Lamun ndeq tenang melinggih leq majelis ilmu. Dengan ganti teboyaq ketenangan. Nggih. Wa nazalat alaihimus sakinah. Karena majelis niki akan diturunkan kedamaian, ketenangan dalam batin tiang pelungguh sami, dalam jiwa tiang pelungguh, baik zahir batin. Itu yang pertama. Malik napi aran niki maraq entan aiq lengkoq. Jarang sugul, jarang lumbar, laguq dengan bedelok jok gedengen, yaq bait aiqin. Nggih. Nah, ie sinaq nyiram, sinaq napi manfaat. Nah, pelungguh sami saq dateng, nggih, kadang-kadang araq saq beleqan, ember jauq, lueqan mauq aiq. Araq saq napi aran lueq jauq ember, lueqan mauq. Paham kene niki? Nah, jari nikilah ilmu, ya. Tiang pelungguh sami lueq, entan araq saq hanya sebotol isiin, entah botol doang bau penoq. Nggih, araq saq gelas, araq saq nadong, entan lite ngaji, masih tetep berkah yat mauq. Ndeq jaq sugul guru niki, jarang beliau keluar, ngerep leq gedengen doang, laguq dengan bedelok dateng. Ie guru besifat maraq ilmu niki, maraq aiq lengkoq. Napi aran niki timbaq dateng. Nggih, laguq mun mangkin niki jaq lengkoq dateng. Masih tao abot. Nggih, karing ngenaq bait aiq, karing ngenaq nadong doang. Kan para ulama melinggih niki. Karing tiaq tadong aiqin. Nggih, tatongat. Nah, nggih, niki masih taut males, taut abot. Sampai-sampai sopoq taoq sami jamaah. Yang bercerita leq sopoq taoq niki, ndeq kasebut gubuk dasan dusun taoq, nggih. Timuq siq bat laun siq daye. Kebetulan lian pihak pengajian rapat. Dai leq sopoq masjid. Jarak antara empat atau lima rumah dari masjid niki, ie taoq balen nie. Demen yaq tetempuh tetenaq rapat yaq pihak pengajian, muq terus napi unin. Wah, ndeq ie puruq aku ha mentie-mentie unin. Ndeq kaq milu. Napi siq dengan saq lueq. Timaq ndeq milu nie mase takalah siq saq sekeq. Aneh, piaq wah pengajian. Tetu berjalan pengajian niki. Tiap sekali seminggu. Lamun nie dengan saq baruq niki, demen dateng jelo pengajian, demen jam 8 niki wah mulai sogol belen-balen. Pengurung masjid nu wah langan nyedi. Lalu belen balen, demen waye naq selesai pengajian, baru dateng oleq eleq kebon. Tiap jelo maraq meniki. Nggih. Tiap jelo maraq meniki. Termasuk tiang masih naperan araq jadwal keliq taoq niki. Iring haq lingsir, haq bajang, tang tiring. Demen jelo-jelo Senen kesampean pengumuman, eling-eling jamaah, pengajian akan disampaikan oleh Al-Mukarram Tuan Guru. Mun nie ajaq nyerak, nyedi demen kelemaq. Belen balen. Begitu beterus, ya. Setahun, 2 tahun, maraq menike ndeq araq perubahan. Demen yaq napi aran dateng jadwal pengajian, nie jaq nyedin, belen balen. Malik waktu saq napi tersebut, jelo mangkin niki, insyaallah, pengajian akan disampaikan oleh tiang tersebut. Nah, tunin, karing usaha gondrong tie kelalu dengah, pek, kunin betiju. Nyedi lalu belen balen. Setelah berjalan pengajian 3 tahun, Bapak Ibu, sakit. Saq baruq niki. Berembe entan sakit, ndeqn tao tuis. Engkah tao belen balen. Total niki, niki naen seduan niki ndak bisa bergerak. Karing yaq napi aran ngalaq doang. Eleq balen. Muq akhir ndeqn tao niki ajok jeding doang, engkah tao mun ndeq lalo tejauq. Karing yaq tao yaq lalo lain-lain jok bangkat hindari pengajian. Demen dateng jelo pengajian, nangis eleq balen, ngereng eleq balen. Kene kemeleq sekarang berembe ruen Tuan Guru tie suare doang uni. Piran kenyeken saq sehat. Embe lain. Lalu menghindar, lalu nyebuh, ngakalan, purun. Nggih menika muyun tekene siq bije jarin, berembe takaq jauq minaq. Meni ruen keadaan, bale bae leq aneh, mase kaq lalo opong, mapa tendok, tundak-undak masjid. Yang ngomong ayo, kuni. Nggih, melet lah, melet lalo. Meni entan aneh ade saq bau gamaq telaiq siq Tuan Guru jok bale, uni. An kembe, tebe toq jaminen maeh. Nah, melet, niku araq kesadar, laguq wan taq lokan. Wan taq lokan, wan kanto kembe-kembe. Muq mase ie yaq mantih siq pelungguh sami, ampoq maq iniq genem lampaq. Mudah-mudahan saq nendeq, nggih, Ibu. Nggih, ade saq istiqomah, manfaatan paicen nikmat saq kical siq Allah Taala. Demen wah maraq menike giliran tiang. Senen yang akan datang giliran. Wan taq teinformasian. Oh, becat, lalo jok panitie, nunin pajar bije. Aden saq te doang taon benasiq Al-Mukarram tie. Melet lalo tor ruen, suaren doang muq dengah, mun piran jaq. Hai, karing haq gondrong tie kalau endang, kunin betijuk. Nah, ni jaq, alik melet, lalo teton ya, tejamin. Tebaraq siq panitie meniki niki Al-Mukarram. Oh, nggih silaq ni. Nah, setuju, ane tu taot ngono. Akhir tejauq. Demek dateng nike, muq nangis kaye. Nggih, tendok niki ngalaq bae nangis, kaye tepetoes, niki tepeselanggah. Maaf, Tuan Guru, unin doang nangis niki. Niki wah, unin kan itu begerak dengan. Nah, gamaq Tuan Guru tunas maaf, entak saq wah piran, wam kembe, unin. Muq jujur niki. Wam kembe ni kena nangkep piran dem tersebut aran, muq tiang muq betiju, karing hangkong kia, kia dengah. Oh ni, mun betiju, wah, dak kuni seduq, panas kento kak ni. Jadah, uni angan, angan kek tu. Oh iya, aran ni belenggat niki tiang. Beleng, demen anu, anu dia, ni nejuk-nejuk, apa kena? Tahu-tahu sogol, bija jok duren, pira keranjang, burung gedek. Ah, baca taman, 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 anu ni, musolah, angan jari burung gedek. Duren, mau kengan. Niki ni kisah nyata, Bapak Ibu. Nggih, kisahnya, kisah. Dan niki tiang alam. Nah, oleh sebab nika mudah-mudahan, nggih, pelungguh tiang itet manfaatan diri. Rugi tak tunda-tunda diri tiang. Nggih, burung lemaq-lemaq one burung tiang. Aruat senjulu si mati lah. Naudzubillah. Aruat sakit kah tau kembe-kembe. Tiang beda kan jaka sehat pelungguh sami ni. Oleh sebab nika sami jamaah maka pelungguh tiang sak baruq nika adalah lengkoq. At bait aiq tergantung keceket pelungguh tiang sak timbaq aiq yam jauq mantuk. Tapi keberkahan tetap akan pelungguh sami pulih. Nggih. Nah, ilmu niki ya model bija-bija jari sak nyantri, sak mondok. Den bina lengkoq araq. Tinggal nyak mantuk, tinggal nyak oleq jok gedengan masing-masing. Pelungguh, napi ran mondok di madrasah niki ada sak eleq Bagu, yang Bagu tak mondok. Araq sak niki Sunda, araq sak niki Yatopa dan lain sebagainya, araq sak jok Rarang dan sebagainya. Muq niki ibarat sumur besar. Karim yak jauq aiq niki, mbe hantam tau aliran aiq niki oleq dateng gedeng, maka di sanalah keberkahan. Karena ilmu sak berkah niki ibarat ngger-nggeran. Semakin berkah, semakin galuh lain nyiram, semakin galuh lain dengan kemanfaatan aiq. Nggih, nah, den bina hak baruq pertama aiq ujan, aiq lengkoq. Sak ketelu, den bina maraq aiq ujan, aiq lengkoq. Nggih, di samping sugul ngamarin, di samping nie teboyaq. Bedelok dengan ngaji, bedelok dengan mondok, araq kalen aiq lengkoq, araq kalen beliau keluar untuk siram dengan sebutuh siraman. Nggih. Nah, hindari sak dua. Sambil sak dua, den bina maraq aiq ledang. Lamun ndeq tebayah, ndeq ngelek aiq. Nggih. Lah, lamun telat tebayah ini ente tedende, Bu. Ah, paham niki? Oh, kurang ampuh ngerum. Nggih, nah, sampunang, nggih. Nah, den bina maraq aiq ledang baruq. Nggih, nah, nende niki. Niki jaq kurang keberkahan, lamun ndeq tebayah ndeq pengelek aiq. Nggih, lamun telat tebayah, tedende. Nggih. Aran ya Allah, niki hadir. Sak terakhir nene sampai araq. Ini pelungguh dah masih mending ledang itu, nggih. Ketimbang aiq got, aiq comberan, aiq pengeteh tot beroan, aiq sak sogon eleq jeding, aiq sak sogon eleq WC. Artinya napi? Menaperan niki menjual, nggih, ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala, menjual nasihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih, tergantung upaq, hukum niki tergantung upaq-upaqan. Sak mule haram jelas, laguq kanden tegesek-gesek siq gambar Soekarno. Ah, boyaqan jalan, adin saq araq halal. Nuni. Niki teparan aiq got. Nggih. Nah, niki. Berue terjadi sami jamaah. Sopoq jauq empaq wan maling. Beleq empaq niki leq laut dengan mencar, dengan nyorok, dengan bebau, demen lalo epen muq terus nie demak empaq niki. Mun jauq lembah empaq niki siq beleq kan? Mun jauq jok sopoq dengan. Saq tekene tao lah eleq hukum, nggih, eleq sopoq gobok. Mun lepas eleq duah niki, mun terus tame jok tangkok guru sene. Anu tadahan niki, Kiai. Nggih. Kebetulan baruq kan laut jaq taoq. Mujari dengan jaq mauq empaq. Laguq laut niki kan selapuq epen, muni, nggih. Nah, laguq dengan mauq laut selapuq epen, laut jaq selapuq epen ciptaan Allah Taala. Laguq demen mauq empaq niki mauq lalon belen tiang mauq bait. Mauq berembe jari status hukum empaq, mauq paling jaq haram. Oh iya jari. Haram hukum. Akhir sugul. Dene tulak malik sang anu ke guru. Meniki entan silaq pelinggih maraq bagian setengah empat nulu belik. Oh, lamun meno jaq halal. Nah, iya baru, iya aran aiq got apa? Aiq kotor. Nah, sehingga tiang pelungguh sami adeq bedoe penyaring. Nggih, adeq bedoe saring. Araq malik. Oh, lamun binatang-binatang haq kodeq-kodeq nijaq, ndin kanggo tematiq. Teres, kelikit, berangkak, ndin kanggo tematiq. Mun tiang pelungguh mun teres, mun lusuk. Nggih, no ngakoq lah sing belingan bai gohon. Nggih, berangkak. Mun ie jaq ndin kanggo tematiq. Mu araq ngusul jemaah. Nunasan. Al Mukarram. Nggih. Laguq pelinggih muiq, tiang wah liwat leq kebon to bangket. Laguq pelinggih megita muiq niki kenyeke matiq olat mako. Muni tekene. Nyeke lote olat mako. Mun adu ni menjawab, kecuali olat mako. Muni. Ah, mun bapak ni doang kalau kena. Nggih, lele menu. Nah, jari sami jamaah yang kami muliakan, hormati, mudah-mudahan ya tiang pelungguh sami, nggih, tasak ican keberkahan ngiring para ulama, para guru-guru tiang pelungguh sami. Ye langan taq tesiram, ye langan taq ican keberkahan dalam kehidupan tiang pelungguh. Majelis niki luar biasa. Ade saq kembe ie nyedaq leq manusie adalah lamun jahil ilmu agama. Nggih. Al jahlu fi dinillah, lamun jahil saq jari nyedaq leq tiang pelungguh adalah jahil ilmu agama. Jahil ilmu agama. Nyedaq. Langeq laloq saq aran jahil. Ie ampoq saq kepiaq, pondok pesantren, madrasah, pelungguh sami araq tao berkumpul leq majelis ilmu. Untuk napi? Yaq jagaq diriq adeq saq ndeq jahil ilmu agama. Ah, napi aran niki adeq saq ndeq jahil ilmu agama. Nggih, saq aran dengan tiang pelungguh sami, ie saq ican penerang dalam kehidupan. Ie ampoq saq ican penerang dalam kehidupan tiang pelungguh sami adalah dengan ilmu. Lamun tawikan ilmu, ndeq tiaq lueqan saq tiaq kenaq ketimbang pelih. Sengaq ilmu niki, al ilmu nurun, ilmu niki adalah cahaya, ie jari penerang pelungguh tiang. Mbe toq peteng dendeng napi niki lepong dan lain sebagainya. Ha, saq kanggo, saq ndeq kanggo, saq sunat, saq wajib, saq halal, saq haram, tewikan leq majelis ilmu. Ndeq mungkin pelungguh sami yaq wikan rukun wudu. Rukun wudu araq enem, ie yaq wikan. Ndeq mungkin lamun mandiq lumbar yaq tuntut leq ilmu niki. Ndeq araq pelungguh sami niki yaq beselanggah-langgah leq lolon kayu, sim salabim abrak kedabrak, ie jalan dengan wudu. Ndeq mungkin. Lamun yaq ndeq ikhtiar diriq. Nggih, tepiaq wadah, tepiaq taoq tiang pelungguh sami yaq ngiring. Nggih, adeq saq napi ilmu niki, ie jalan kesuksesan pelungguh tiang leq dunie sampai dateng akhirat. Sengaq lamun tanpa dasar ilmu, mardudatul la tuqbalu, basen ulama leq Matan Zubair. Lamun yaq ndeq dengan ilmu, yaq lueqan pelih, yaq lueqan keliru. Nggih, ndeq yaq nyampe jok arepan Allah, lamun yaq ndeq berdasarkan ilmu. Ndeq naq jangke urusan akhirat. Dunie doang yaq bejait bakal. Yaq piaqan jari kelambi, yaq piaqan jari napi. Lamun ndeq araq ilmu, niscaye yaq lueqan pelih, bahkan ndeq naq jari, yaq gunting cacaq-cacaqan, bakal niki yaq sede. Kembe ilmu ndeq araq. Ie ampun baruq niki kejelasan, ilmu niki adalah cahaye penerang tiang pelungguh. Adeq saq kenaq entan bekelampan irup tiang pelungguh leq dunie sampai dateng akhirat. Nggih. Nah, saq aran dengan bungul, saq aran dengan jahil niki jaq mule lah. Segale-gale yaq kanggoan. Segale-gale yaq kanggoan lamun jahil.